Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tsoom saib txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces sawv ntxov ntawm Xab Vas no ces los nag lawm tso. Tab tom nqis tuaj mus Vias na, wb ib txiv tub tuaj mus Vias na. Tam sim no tab tom txog ntawm Noom Neeb Nam no na. Ces peb nqis qhov no nram Vias seb ntuj puas los nag no txog Vias na. Ho pem Phooj Xab Vas no ces ntuj los nag li no ib hnub ib hmo no na. Xyov pais tas twg thiaj tau rov qab los pem no. Pais ces pais hauj lwm ces tsis khoom rov qab los pem no li, thaij ces tau saib xwb na. Tam sim no yuav txog thaj xim na, tsoom phooj ywg na. Nag tsis tau tu na. Kab no nrad ces hav zoov xwb, nce lub roob siab siab tim no. Kuv tias thoob teb hav zoov koj ho tsis yog tom, los pw ntawm koj ho. Hav no tias hav zoov, cuab taw toj nce xwb. Ua koj cov teb no ces pem thiab ces toj, tam li ntawd ib pliag yog tias los li cas no ces sib. Nyob zoo na, tam sim no ces kuj tuaj txog Vias na. Tuaj txog Vias lig sab plaws li, ntuj los nag ces maj mam tuaj ces tuaj txog twb yog 10 moos na. Ces tuaj txog ces me thiab phob nkawd npaj ib qho mov tos wb ces nkawd kuj yog tos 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 wb, nkawd tuaj txog nkawd mam li nrog noj hmo thiab na. Tuaj txog Es Nas kiag lauj, Es Nas lauj, rov qab tuaj pom Es Nas lauj. Es Nas mas tos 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 peb tuaj txog Es Nas nrog peb noj hmo hmo no. Ces me phob nkawd npaj tau ib qho mov peb noj na. Nrog peb noj ua ke na, no ces peb noj no ua hmo xwb tsoom phooj ywg na.